Tadeungoe ceuramah di gurée sampoe habéh, hingga na idin lé gurée keupada geutanyoe tawoe, baru taangkat punggong. Pakon? Bék salah muphom. Hanya ini yang dapat kami sampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kepada Al-Mukarram yang mulia guru kita, kami persilahkan dengan segala hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hana jadi. Lôn ulang sigeuteu nyang keunan blah-blah nan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe ka jadi. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi awsa'at tariqa lit talibin wa sahhalal manhajas sa'adati bil muttaqin wa basyara basairal musaddiqin. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sadiqul wa'dul amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya muyassir yassir, ya mudabbir dabbir, ya musahhil sahhil, sahhil alaina bi kulli asir, bi jahi basyirin nazir. Amma ba'd. Qala subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nabi, inna arsalnaka syahidan wa mubasysyiran wa nazira, wa da'iyan ilallahi bi iznihi wa sirajan munira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Sadaqallahul azim. Hadirin hadirat, talib wa talibah, man ijtama'a huna fi hadzal makan, ban bandum rahimakumullah. Al-muqaddam, pertama sekali, mari geutanyoe bandum senantiasa terus-menerus geutanyoe selalu memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah nyang ka neupeugöt donya, juga Allah ka neupeugöt manusia tukang peuhabéh ateueh donya. Di mana Allah bak malam nyang mulia nyoe mantong neubri keupada geutanyoe bandum umu panyang, sehingga bandum tanyoe nyang ka troh dalam teumpat nyoe, ulôn tuan kalon, hana meusidroe pih nyang meuninggai bak taduek nyoe. Jadi, mudah-mudahan umu tanyoe selalu peunoh arti dan peunoh deungon makna. Makanya, mari geutanyoe banmandum tameulakée bak Allah, umu tanyoe ubé-bé ék damé, hana peureulée panyang that. Lheueh-lheueh neuseumayang Maghrib, lheueh-lheueh jalan, neumeulakée bak Allah. Peue neulakée? Ya Allah, neupeupanyang umu lôn, beu lôn teumeung seumbahyang Isya. Nan lagée neulakée. Neubri umu lé Allah, meurumpok seumayang Isya. Neutamah lom. Ya Allah, neupeupanyang umu lôn, beu lôn teumeung seumbahyang tahajud. Meulakée bak Allah, beuék neubeudôh poh 3 malam seumbahyang tahajud. Sebagaimana tameujaga tapreh roda, ék neubeudôh. Peue pasai tahajud hana jaga teuh. Maka talakée bak Allah, beuék tabeudôh poh 3 malam seumbahyang tahajud. Lheueh seumayang tahajud neutamah lom. Ya Allah, neupeupanyang umu lôn, beu lôn teumeung seumayang suboh teungoh. Dak peungon teungku imum, meusidroe woe. Apalagi na dua ngeulong. Ada otak lan. Bila peureulée tapeulara meunoe agam. Duduk situ. Ngana soe pungo sigoe. Duduk. Sebab apa? Duduk. Pungo, poh-poh sinyak ni. Makan lan. Meunyo tayue meujaga malam, lhèe bang malam, meutangi jaga. Lhèe goe ka ilôn buleuen meutangi geuduek bak thon. Lhèe goe ka peutangi mantong bak thon. Tapi bak beudôh suboh, harôh teungeut. Nah, makanya tameulakée bak Allah, tabeudôh suboh. Sabab brat that beudôh suboh, meukalon cicém. Nyan cicém beungoh, awai jih beudôh, ka beudôh. Cicém hana keuntô. Keuntô cicém bak mané, bak geulumpang, bak peulayue. Tapi cicém uroe gohlom jak po ujong bak geulumpang, uroe gohlom jak po ujong bak peulayue, jimeuratéb lé. Jimeuteuseubah lé. Jilakée bak Allah peumudah rezeki. Karena rezeki nyang tajak cok nyan ka ada dayong watée Allah. Jadi, mau tajak cok-cok sagai. Ha, ka ujong jok di bawah bungo. Ka udang, ada meusuboh dah. Jadi, langkah rezeki peuteumon mawöt sila tugoe kon lam jaroe geutanyoe hamba. Rezeki nyan meunyoe kon keu geutanyoe, talé plueng, talé teuh di geutanyoe. Nyan urosan Allah nyan. Nyan keujeuet rot gohlom tajak udang, rot gohlom tajak u, rot gohlom tajak péh jok, lakée bak Allah mudah rezeki. Kan beuleu. Le hana peureulée le, peue le, peukeuma dah tu. Seuna péng, péng hareuem, tapeugah bak ma, hai ma, neucok keudroe ladôm, keu lôn ladôm. Ilôn hana takah pih. Nyang meunan pun rezeki nyang beureukat. Keujeuet udeb tanyoe beugeusayang lé Allah. Lagée udeb nabi-nabi. Di nabi-nabi geusayang lé Allah, karena nabi-nabi udeb nabi kon keudroe keu Allah. Ya, nyang keujeuet nyang pertama nyang taraih lam donya, nyang pertama ridha Allah. Nyoe ka gét ngon Allah, hana gét manusia ka hana jih. Nyoe ka paih ngon Allah, hana paih manusia ka hana jih. Nyang kalon nabi-nabi. Udeb nabi-nabi hana maksiet batén, cukôp gét ngon Allah. Dan nabi-nabi hana pernah mengeluh. Nyang le mengeluh manusia, "Wa qalilun min ibadi syakur." Peugah Allah. Sangat sedikit daripada hamba-Ku yang bersyukur kepada-Ku. Yang paling banyak yang mengeluh. Jadi nabi-nabi na ridha Allah sajan geuh. Ha, karena udeb nabi-nabi kon keudroe keu Allah. Ha, jadi nabi-nabi peue nyang geuyue lé Allah mangat. Hana pernah mengeluh. Salah saboh contoh Nabi Nuh. Bacut kureueng geuba dakwah 1000 thon, tapi hantom pernah geupeugah keucewa. Hantom pernah geupeugah bosan. Hantom pernah geupeugah bak Allah, "Ya Allah, ilôn han ék lé, ka treb nyoe." Hana. Nyan bacut kureueng 1000 thon, meusoe patéh kan. Nyang na patéh dakwah Nabi Nuh 70 thon. Nyang laén meuribèe tai patéh. Nabi Nuh geuba dakwah meuseudeukah lam soe jok. Watèe meuseudeukah, geulawa. Di geulawa Nabi Nuh meutumpôk bak droe. Geucok lé sahabat-sahabat geupuwoe keu rumoh. Troh rumoh lé ka na dapur salé. Tamong lam Abu Saleh siga biru ka puléh. Beudôh dakwah lom. Tapi hana pernah peugah bak Allah, "Ya Allah, umat lôn neutiek bala," hai udah pikir. Tidak pernah. Nyan pun. Karena nabi-nabi hana maksiat batin, nabi hana beurokon. Hana geujak po gob, hana geujak theu gob, hana geufitnah gob. Nyang na maksiat batin manusia. Imeulhôi blang, imeudawa ibeudée, imeupaké meunasah, imalu rumoh. Nyang blang ubé na blang, nyang teupeuteupang saboh blang hana teupat. Cit meuté blang po nyoe, cit meuté blang po jih. Nyang meunan pun manusia nyang lé baca hawa. Nyang keujeuet atra atra nyan pih na. Ha, bék na maksiat batin. Pakon? Karena meuganggu donya nyoe, kacau lam gampông gara-gara maksiat batin. Seumantah maksiat batin. Imam Ghazali pernah neupeugah, maksiat batin na tujoh macam. Teuh tujoh. Neujideungoe sigoe lôn phon ata geukarang lé ureuëng jameun. Maksiat batin. Maksiat batin na 14 beutaturi lam Arba'in, meunan neukheun lé Ghazali, wajéb patéh dum mukallaf jipeujiôh, sagai-sagai bék jibitoe ubak tuboh. Peurtama phon, hubbut ta'am, yakni sangat keumasakan, mabök-mabök makanan lazat. Nyang keudua, syarihul kalam, le that narit, tan faidah, tan manfaat nyang na meugrit. Keulhée ghadab, yakni beungéh até gata. Keupeuet hasut, dengki kuéh peurangui gata. Keulimong kriet, seureuta gaséh keu hareuta. Keunam gaséh keumeugahan dalam donya. Nyang keutujoh gaséh keu donya beutaingat, nyan keuh punca keujeuhatan kheun Muhammad. Nyang keulapan, teukaboe gata peurayeuk droe ateueh makhluk Tuhan Esa dum beurangsoe. Sikureueng ujub, yakni hireuen gata keudroe, thang tan laén lagée gata dalam nanggroe. Siploh ria, peubuet amai tan ikhlaih, amai tapeubuet seumata-mata kon kareuna Allah. 10 boh. Meunyoe nyan hana, udeb tanyoe cukôp aman, meusikrek silop na keudroe. Tapi uroe nyoe silop Teungku Imum icuba. Uroe nyoe calén meuseujid icuba. Rab rakam meuseujid ada calén. Dan kon sigoe dua goe. Dan nyang cupi kon awak gob, awak droe tu. Uroe nyoe meunyoe hana pi, peurumoh rumoh icuba. Tapi meunyoe peurumoh teupat, meunyoe peurumoh lagée dah pikir nyan, tho ka cuba. Ada meuli cu, beujok pulang, cok pulang ada. Meunyoe meunan pun, nyang peureulée tapeugah ban-bandum nyan gara-gara maksiat batin. Nyang keujeuet aman gampông, gét gampông apabila maksiat batin tidak ada. Lagée contoh malam nyoe. Suasana gét keudeh, kompak. Meunyoe meunan pun, lam gampông nyoe, khususnya Kota Madya Jakarta, Blang Panyawa, jroh-jroh that minallah. Takira lagée nyoe bandum masa donya, ho nyang tajak teumaté, ulôn tuan rasa. Engkau ila oh, itu mah keudroe saboh-saboh lam langoe. Mublang hana payah tajak. Meuirigasi hana payah buet. Oh, hana ié teungku paki, hana ié dah lakée. Tajak u blang ramé-ramé, peue imum jak ikot. Geutanyoe makmum jak ikot, tamé manok-manok manok keudeh. Iték-iték beulati mai keudeh, iték-iték ansa mai keudeh. Ha, kaméng-kaméng mai keudeh, trok keudeh, geumeurunoe lé Teungku Imum, tamé lé keudeh. Ié hana ka teuh. Teungku Imum geumeurunoe, "Allahumma asqina ghaisan wa la taj'alna minal qanitin." Ya Allah, neupeutrön ujeuen, ya Allah. Nyoe kamoe-kamoe nyoe ka abéh grah lôn. Nyoe kaméng-kaméng ka abéh peuthai lidah lôn. Ulôn tuan rasa dalam beh tameudoa, brong brong ujeuen. Awai lôn ujeuen ka jaroe. Meunyoe ujeuen ka itu, ujeuen ka leubeh hana pirang-pirang. Kiban cara hana pirang-pirang. Tapeugah bak Allah, "Allahumma hawa alaina wa la alaina." Ya Allah, ujeuen ka sép lé that. Eunteuk tapeureulèe kamoe lakèe dong, meugeujak jipeurang, keupeue teulimong. Ha? Teuma tapeugah jih lôn keupeue, karena meujampu ngon Abu Lahab gadôh. Maka payah peugah lôn, maka bak malam nyang mulia nyoe, mari nyoe ban mandum, bèk bosan-bosan tameulakèe bak Allah. Peue tameulakèe? Tameulakèe nanggroe beuaman, geutanyoe beugöt, bèk tameudawa-dawa, bèk tameupiké-piké. Peue tameudawa? Hana kacau mantong. Ha, jadi mudah-mudahan peulakèe bak Allah, nyoe lagèe nyoe gampông nyoe jroh that lé Allah. Bak malam nyoe, ka geupeusaho lé Allah ureueng gèt akai. Ureueng inong gèt, ureueng agam gèt. Sehingga malam nyoe, lam gampông nyoe mak meutuah, na balai pengajian nyang cukup indah lagèe malam nyoe dan luar biasa hasilnya. Nyoe keuh nyang taharapkan. Nyoe salah saboh tanda, lam gampông nyoe mak leupie, leupie dada teuh. Ha, gampông nyoe mak neukalon suasana kiban leupie. Lagèe ka keunong keumang seumangkok, leupie meulili, kureueng ie tamah ie, kureueng mamèh tamah saka. Nyoe lagèe gampông nyoe. Seterusnya, salam dan salam, mari geutanyoe mandum tapersembahkan, taalamatkan kepada salah seorang rasul yang mulia, yang terlebih, yang terpilih, yang terkasih, paih ulèe jin, paih ulèe insan, paih ulèe alam bansigom donya. Itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga salam dan salam kita persembahkan kepada al dan sahabat beliau sekalian, tak ketinggalan kepada tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama muktabar di sisi Allah nyang mantong neukeubah lé Allah sidroe-droe sapat teuh. Sebenarnya, mak, hana tapeugah ulama sidroe-droe sapat teuh. Pakon? Karena meunyoe tapeugah ulama sidroe-droe sapat teuh, ideungoe lé musoh. Ha, ideungoe lé Ahok. Jadi musoh tamah beuhe, Ahok tamah beurani. Pakon? Karena kekuatan agama Allah dengan na ulama. Meunyoe ulama beurangkat, agama beurangkat. Abu Tanah Mirah ka geuwoe bak Allah, ileumèe ka lam tanoh. Abu Aziz Samalanga ka geuwoe bak Allah, ileumèe ka lam tanoh. Nyang keujimat dengan na ulama, geutanyoe geusayang lé Allah. Tapi meunyoe ulama nyoe hana lé, ka abéh. Mautul alimi, mautul alami. Apabila meuninggai ureueng alim, agama meuninggai. Nyang keujimat neukalon di jameun, masa Sultan Iskandar Muda. Hayeu that Aceh, ulama cukup ramé. Nyan kafé hana leupah u Aceh. Peureulèe keuneuk kalon kafé, jak u Blang Lancang. Idéh u Blang Lancang jimuboh jok minyeuk. Idéh. U Landeng idéh. Tapi uroe nyoe ubena jeunèh kafé ka meusaho u Aceh tu. Malah keudè-keudè nyang tapeugah uroe nyoe ubé raya keudè. Raya manyang keudè, taboh nan keudè kafé. Cukup ramé ureueng dalam. Nyang dalam teupeu droe keunan na teungoh-teungoh jaga ureueng. Hana teubiet-teubiet nyan. Kuota nyan, ayam penyet. Peue makna ayam penyet? Rupanya manok teupeu jisie, iteuet di teupeu ngon panggang, ciep, ikheun penyet. Di dalam peue ayam kalasan. Kuota ayam kalasan nyan, manok potong, jiruboh, laboh seulendé, lham tamai. Ayam kalasan. Di dalam peue ayam bugil, manok hana sôk luwa. Nyang tinggai-tinggai luwa jisôk. Nyang ka dalam hana sôk luwa lé, ka iteuet. Di dalam peue ayam geprek. Kuota ayam geprek nyan? Rupanya manok lé jisie, jikoh takue, jimeulawan, geprek-prek. Di dalam peue, di dalam peue. Trok bak ayam lepas, meutuléh bak layeue, ayam lepas. Kiban cara tapajoh manok leueh, ci pike teuh. Rupanya ubena manok-manok nyang leueh-leueh keunan ijak. Jadi manok-manok droe nyang gadôh-gadôh keunan seutôt. Dalam kupi espresso, kupi sangar, kupi nyoe, kupi jih tu. Cukup jai kupi. Meunyoe meunan peue droe keunan dalam hiburan-hiburan cukup le. Bak teungoh-teungoh taduek-duek ka na hiburan. मैंने क्या जन्म किया, दिलबर क्या सुतुर सुकिया, और ऐसा प्यार मांगा, दिल से करार मांगा, मुझे रात में नैन छुपा दे मेरी जान बल्ले बल्ले। मैंने क्या जन्म किया, दिलबर क्या सुतुर सुकिया, और ऐसा प्यार मांगा, दिल से करार मांगा, मुझे रात में नैन छुपा दे मेरी जान बल्ले बल्ले। Ha, meutuléh nan keudè kafé. Nyang hana bukti, untuk pi dalam jinoe. Blah deh meutuléh keudè kafé, meutuléh nan keudè Fir'aun. Blah deh Fir'aun, meutuléh Abraha. Nyoe ka mulai karab. Sabab di Aceh tu, ureueng Aceh nyoe ka Islam mandum, dan leupah daripada nyoe. Maka bak malam nyang mulia nyoe, mari nyoe banmandum ulama nyang na sidroe sabat keuh, bèk tapeugah. Sabab ulama nyoe geutamsilkan sirajud dunya wa masabihul akhirah. Ulama lagèe lampu lam dunia, juga lampu di akhirat. Nyang lagèe lampu. Nyang lampu mak meunyoe udép lampu, geutanyoe aman. Oh, hana jak, hana yo teuh. Hana meuradu-radu bak tajak. Tapi meunyoe lampu nyoe maté, ka ho geutanyoe. Meunan cit, apabila até tanyoe udép, nyan ka. Tapi meunyoe até ka maté, nyan sapeue that makna. Adak tajak-jak, hana yum bak Allah, meusaboh até hana yum. Peue meujak-jak, até ka maté. Meunyoe meunan, soe peudép até tanyoe? Nyan tu ulama-ulama. Lagèe contoh meunan, na dayah, na pesantren, na balè buet. Aneuk tanyoe udép. Adak tawoe tanyoe bak Allah, aneuk nyang tapeugah aneuk saleh. Kan saleh péh beuneuk, ureueng péh malai duek. Tapi meunyoe aneuk tanyoe ka maté até, nyan hana peuharab tu. Adak tapeugah aneuk pih hana yum. Meunyoe meunan pun, ulama tukang udép até geutanyoe. Nyang keujeuet ulama nyoe geutamsilkan umpama bak geuga. Lampôh, meunyoe lampôh nyan mantong geuh bacut, lampôh nyan aman, hai tamong leumo, hai tamong kubeue. Tapi meunyoe lampôh nyan hana dibacut, jangankan leumo, asèe-asèe bujôh ék leupah dalam. Ha, nyang jih hati-hati. Ulama nyoe beutapeumulia. Laula ilmul ulama lakanan nasu kal bahaim. Seandainya kon kareuna na ulama sidroe sapat teuk, udép manusia uroe nyoe bansa manusia ngon bui. Jadi, janjan keu aneuk takheun bui. Janjan keu ureueng biet-biet kah lagèe bui. Pakon, ureueng nyoe kadang meunan ureueng-ureueng. Tapi bèk usaha jih meunan. Hai ureueng Jumat dia lihat bui, kan Jumat bui dia. Meukai bui hana keuneuk piôh, cuba ada aneuk dua. Ureueng Jumat dia, hana dia ham dia atu. Meunyoe meunan pun, nyan mudah-mudahan hana kata nyang. Nyang keujeuet ureueng syedara banmandum, ulama nyoe, betapa besar jasamu kepada semua orang, tugasmu bagai guru, tiada yang mengeluh, sudah jadi kewajiban, juga suci kau jalankan, kau berikan pendidikan hanya untuk kemajuan. Betapa besar jasamu. Maju donya, maju agama deungon na ulama-ulama. Lam gampông mantong na dayah, lam gampông mantong na pesantren, hebat. Tapi meunyoe dayah hana lé, nyang jadi pernah jameun Soekarno. Presiden Soekarno pernah geupeugah, di Aceh nyoe mantong göt apabila mantong udép pesantren. Mantong na dayah, mantong na balè buet. Tapi meunyoe pesantren hana lé, dayah hana lé, ureueng buet han, nyan hana lé nyoe Aceh. Nyoe ureueng nyoe karab uri nyoe, ka meunan kureueng. Ulama sidroe, sidroe, geucok pulang ulama. Nyang na meutamah ramé ureueng nyoe ureueng jahé. Ureueng jahé ureueng nyoe teungku lagèe timoh pulang lam ujeuen. Lam tho timoh. Ureueng nyoe ureueng jahé teungku lagèe kuboh i laôt. Kuboh cukup jai, tapi kekuatan tidak ada. Ureueng nyoe manusia jahé teungku lagèe putôh boh tu ngon jahé, meutampo-tampo gulé-gulé, hana makna. Keupeue ureueng jahé? U meulasah dan teuya, u meuseujid ka, nyang na tayue lheueh rumoh. Nyang na tayue bloe leumui. 0110, 07 bui nyan. 28 meunoe, ungu-ungu dua-dua. Keupeue tu? Ha, tapi mudah-mudahan mak, bak malam nyoe, gampông nyoe, mantong ramé teungku. Ulôn kira aneuk-aneuk nyoe nyang dalam jih teungku ramé lom. Nyang keujimat tameulakèe bak Allah, bandum tanyoe beucinta keu agama. Pakon? Bèk barô tapeumulia ulama, mulia nangai watèe meuulang, mulia empang watèe tapeupedi, mulia eungkôt watèe tapeujeumu, mulia teungku watèe ureueng chik meuti. Karena teungku nyoe hana-hana mak. Barangkaho jeuet tajak, teungku hana jeuet. Tabeudôh, keuneuk peugah khauri keu ureueng chik ka trok lhèe ploh. Bak soe di rumoh? Mak teungku. Aneuk tadi meunikah, soe keu tadi? Teungku. Soe keu tugaih nikah? Teungku. Meunyoe meunan pun, ngon teungku nyoe nyang nyan. Tadi akikah keu aneuk, bak soe di rumoh? Mak teungku. Meunyoe meunan barangkapeue han jeuet han lam donya nyoe beuna teungku. Tapi meunyoe teungku ka hana lé, ka abéh. Tapi ureueng nyoe mak teungku-teungku ka leumoh-leumoh nyoe. Nah, takalon Abu Kuta Krueng ka leumoh, Abu Paya Pasi ka leumoh, ha? Abu Lhok Nibong ka leumoh, Abu Keutapang ka leumoh. Nyoe Abu Keutapang nyoe tabuka YouTube, jinoe bak rumoh sakét BMC Tuna. Ka abéh sakét teungku. Meunyoe meunan agama nyoe ka sakét. Abu Mustafa Putéh ka leumoh, nyang na meuri gagah meuteuteup mak walaupun umu ka lanjut, tu blang tadi. Tapi kalau mau sih, dah buka, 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 rumah sakit. Abu Arungan ka sakit, malah lam ban-ban nyoe lôn teungku-teungku muda tu pulang lama. Walid Tanoh Mirah, 52 thon, 55 thon. Macam pulang lama. Gurèe tanyoe meulintèe batèe bak bulu. Ujalang. Nyoe na umu sekitar 30 thon. Ka gob Allah. Meunyoe meunan peue lam ban-ban nyoe lom, pendakwah kondang. Teungku Haji Sanusi Ujong Batu. Ka gob Allah. Sapat beuet ngon tuan lam nyoe. Alèh lom Teungku Hamid Tiang Katahi. Saboh glah ngon tuan. Ka gob Allah. Meunyoe meunan peue? Karena donya nyoe mak ka sakét. Nyang tinggi di mana-mana teungku, hai teungku uroe nyoe. Ada tapeugah keunoe, tapeugah keunoe teungku. Beurah teungku. Saban tadakwah uroe nyoe teungku, lagèe nyoe kuubat ureueng keuneuk darah ramai. Nyang puléh han. Ureueng darah ramai teungku hai biasa. Payah dah puléh. Cuman pakai cit ka keuh lagèe haba bunoe. Tapeujôh ureueng gila. Ureueng lé bacut. Lagèe nyoe teuntôk tanyan lôh. Kadang-kadang tanyan lôh, teungoh-teungoh tajak, ka lé lôh. Geurudong dan trok teungoh. Nyan tai-tai mat lôh. Tajak, dengan dia kalah lôh, tak ada udong lé guru, guna apa lé tajak. Itu lagi yang, dia kata lôh, ka lé lôh, tak trok lé lôh. Ha, nyang meunan cit. Ha, nyang keuh deungon na balai-balai bu, kan? Ha, deungon teumpat-teumpat pengajian lagèe nyoe. Nyang meunan kan, insya Allah. Hai, na tiga dua nyang timbul. Hana kujak meunyoe hari. Ha, na dua droe, lhèe droe mantong nyang buet kayue. Ha, bèk sampai lôh hana sempurna. Ha, na ladôm teungku saboh rumoh, saboh rumoh tambue. Aneuk tambue, yah tambue, droe tambue, bandum tambue teungku. Mak saboh rumoh teungku tukang gila rumah. Ini ada peugah agama, nyan keuneuk diam. Ah, jadi, soe le peugah donya, soe le peugah agama, ngon le. Le ureueng dah tu. Nyang mita nafakah tu, nyang pajoh 17 tu. Ka biasa tu, mereka ujak oleh meugah, nyang pajoh kana keureuja nanti tu. Ah, igob nyang pajoh, ka kana keureuja. Ah, ureueng nan bak malam nyoe, di gampông nyoe hana susah tu. Ah, jadi gampông nyang mulia nyoe blang Panyawa, lalu blang na bak Panyawa lé, leupung dia dah tu. Ah, nyang kong Panyawa teungku jih ubat. Nyang meunan pun gampông nyoe mantong ramai teungku. Nyang jimat ulama nyoe bèk neupeugèt, karena ulama nyoe geuboh di Allah. Ah, nyang keuh ulama-ulama hana jak sebentar lagi. Neukalon Abu Paya Basi. Nyang keuh jih bèk tapeugah teungku hana masa depan. Masa depan nyan bukan bak ma nyoe. Ha? Nyang teungku neukalon Abu Paya Basi, geupeugah di muzakarah, beh 5 juta, beureutoh-reutoh juta. Na nyang droe. Titik thon geujak haji, titik thon geujak umrah. Nyang péng nyoe, meuseu hana keuneuk seudeukah keu Abu. Nyoe hana keuneuk bri keu Abu, karena Abu jai sapai. Teubiet keudroe lam kèh, cen-cen, jak lôn lam kèh teungku. Mana keuneuk apa, Pak? Kok keuneuk teubiet, igob keudroe lam kèh, bu teubiet. Ka jak lôn lam kèh, bajèe Abu Paya Basi. Ha? Abu Paya Basi teungku, leumo jak pulang, Abu kudu sama leumo, 15 juta, 20 bulan. Nyan moto teungku 2 M. Ka suami, ilôn pernah teungku, até duek ngon Bupati Rocky. Peugah, nyan lagèe bloe moto kamu, kamu belum dapat. 200 udah kok. Ah, waktu udah kok. Udah moto saboh, dua boh itu moto. Memang apa? Ulama hana hai udah rezeki, ilôn tinggal Abu Tanah Merah imun. Ilôn mata buet Tanah Merah, aku pun lah pandai, tapi awak gurèe ni. Ah, tu lah pandai. Nyan hukum dua, Abu watèe geujak haji kali keudeh. Karena muni sampai. Nyan péng Abu nyang meuseudeukah ngon péng nyan jijak haji keu janji buet. Bagaimana bu ulama-ulama keu peumulia lé Allah. Nah, kalau lagèe contoh jinoe Abdul Samad. Abdul Samad tu ngon jak dakwah, dakwah macam tu pun cukup jak lagi. Nyang meuseudeukah lé Abu nyan 20 juta. Nyan péng nyan meuseudeukah lé Abu. Nyang meurasa jeuet trok Abu, jeuet seudeukah. Ngon rijak nyan, ngon rijak mirah tu. Meunyoe seudeukah 20 juta. Ibi lé ureueng, diuboh lé Allah. Nyang meunan pun ulama nyoe luar biasa harga. Jadi mari usia mandum, ulama nyang na sidroe sapat tu beuda peumulia. Paling kureueng nyoe beuda ngon teungku. Keu ureueng jih, jih dah teungku undang jih. Nyang paham meunan keu pajoh wéh. Malah tanyoe mulai ibi keu ureueng. Ah, ka biasa tu, ah. Ah, ada jak nyang nyoe tong teungku, ah. Nyang paham meunan, wai pi debu ni pajoh. Pakon? Karena dia tong teungku. Meunyoe tong ngon gak mulia. Meunyoe hana tong ngon gak, nyan hana mulia dia. Bèk lé kamé di ratu lembaga sedekah. Dulu deh. Ah, ratu lembaga sedekah. Jadi, usia mandum. Mari kita mandum bak malam nyang mulia nyoe, ulama-ulama nyang na teudapat tu, karena tahu panjang umur kita. Sebelumnya, yang mulia kepada gurèe geutanyoe selaku pimpinan dayah, yaitu Teungku Dahlan, nyang droeneuh nyan baroe Tanoh Mirah di tapak ulôn tuan, kamoe sama alumni. Nah, tapi awai droeneuh nyan lôn. Ulôn 28 lhèe, ulôn jak buet phôn habéh S.Ed. Meurumpok geularan sarjana desa. Hai S.Ed keu sarjana desa, kan? Tu ulôn tuléh huköm keulaih nyan gohlom kawén meusidroe nyan ureueng Merah. Sehingga keulaih dua lôn kawén nyang peutama. Nyan kawén lé ngon pat keulaih lé. Kawén lé. Jadi, ureueng awai nyan. Maka bak malam nyoe meurumpok lé ulôn tuan. Jadi, hana jeuet meurumpok tapi insya Allah. Maka meurumpok dalam hal nyang rupa. Dan nyoe kali tiga termasuk kali awai. Kali tiga awai. Malam nyoe meurumpok lom. Juga yang mulia kepada ingat beda kata, perlu dia kata yang peugah kali lengkap tu baru dia kata. Duek lé. Lain juga yang mulia kepada banmandum gurèe nyang bri ileumèe kepada geutanyoe tumna. Juga yang mulia yaitu tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan, ureueng peuaman di dalam desa, tuha peuet, tuha pakat, ureueng peuteupat, nyang na dawa. Nyang lam gampông pih taharapkan beuna ureueng tuha nyang na ileumèe. Karena meunyoe lam gampông na ureueng tuha, nyang gampông nyan aman. Tapi ureueng tuha nyang na ileumèe. Jadi ureueng tuha bahasa ureueng jameun ureueng tuha. Ha, lagèe geukheun lé nèk tanyoe jameun, hai nyak hai, tiep-tiep kah hana kadeungoe tut. Peue makna hana kadeungoe tut? Hana kadeungoe tutoe ureueng tuha. Ureueng tée tutoe, tée tuha, tut, tut tutoe ureueng tuha. Nyan bahasa jameun, na hikmah. Ha, lagèe geukheun lé nèk tanyoe jameun, hai nyak hai, tée ka éh hileuen, éh hileuen. Idéh keu deh keu maté ma tu. Peue makna maté ma? Maté ma bak keuteumanyong woe. Nyan hikmah nyan. Ha, lagèe geukheun lé nèk tanyoe jameun, hai nyak hai, bèk ka tudoh bantai meuteumut. Peue makna meuteumut? Beureutoh bantai ka meuteumut. Peue pasai meuteumut tak tudoh bak mangat tu? Nah, lagèe nyoe, ka meuteumut kan? Cukup mangat tu. Nyan peue? Nyan haba ureueng jameun. Lagèe geukheun lé nèk tanyoe jameun, hai nyak hai, nyan tutoe nyan han jipeugah jilakèe ulèe ureueng. Makna ulèe ureueng kon ulèe ureueng nyang koh takue, nyang cit lam tutoe. Ulèe ureueng nyang jeuet peugah. Nyan makna. Lagèe geukheun lé nèk tanyoe jameun nyang teungoh mugreb, teungoh sama leumo. Peue makna teungoh sama leumo? Teungoh saban ngon leumo. Ureueng teuwok-wok inan hana seumayang, di leumo pih. Memang ka saban leumo. Nyan bahasa jameun. Nyang keujeuet ureueng tuha nyoe ureueng tuha. Nyang keujeuet lam gampông nyoe na ureueng tuha nyang na ileumèe aman. Adak na ureueng paké meudawa-dawa, adoh dawa deungon lé gob malèe geuh. Jadi ubeut that masalah. Bèk hana peue manoe, rumoh teuka, abah bak polisi. Cicém jipajoh padé keu kamoe polisi. Keu sidroe ureueng nyan, keu that padé ka ilôn neungom bak ujat. Nyan cicém ngom bak droen ka jak dong bak blang lôn. Cocok cicém nyan meunyoe polisi. Mangka kon buet. Tapi meunyoe na ureueng tuha ka meunan. Jadi geupeuaman ureueng tuha paleng kureueng pisang saboh po dua. Ha, nyan na ureueng tuha lam gampông. Tapi meunyoe ureueng tuha hana ileumèe, ureueng tuha jahé, nyan meutamah reudah. Bèk lé keuneuk bimbing keunoe, bèk lé keuneuk koh hukôm keunoe, keudroe ngon jak. Ha, meunyoe meunan pun, lam gampông beuna ureueng tuha nyang na ileumèe. Juga yang mulia kepada Teungku Keuchik nyang mantong peutinggi deungon geutanyoe di dalam desa, geuteubiet jurông nyoe, geutamong jurông jih, hareuta gabeh hana geukira, nyan keuchik. Maka geupeuléh keuchik nyang na seumayang. Bèk tapeuléh keuchik nyang hana seumayang, geupeugah mak maté lam desa. Ha, tapi meunyoe keuchik taat, insya Allah göt. Ha, juga yang mulia kepada Teungku Imum Masjid, Teungku Imum Meunasah nyang susah payah bak geupeutimang bak agama. Juga yang mulia kepada banmandum aneuk-aneuk muda. Anda-anda semua pihak organization. Aneuk-aneuk muda harapan bangsa. Aneuk-aneuk muda the hope of tomorrow, harapan masa besok. Aneuk-aneuk muda the hope of parent, harapan ureueng chik geutanyoe mandum. Aneuk-aneuk muda the flower of growing, umpama bunga yang sedang kembang. Maka jadilah anda pemuda, pelipur lara, penyegar hati, penyejuk jiwa. Jadi aneuk muda nyang geugalak lam agama, beulagèe u muda, imam mai atau meurasa, aneuk muda beulagèe u roh, ie beucung atau beuhabot. Ha, tapi aneuk muda gampông nyoe, imam mai atau juga enak. Nyang dalam ureueng EU. Meunyoe ka leubeh EU han geujik u muda, pakon deungon untuk. Ha, jih ubat tu. Ada tu ka bèrèh baru. Jadi meunyoe tanyoe jih u muda, jangan tahu ayam tubuh. Deungon-deungon juga. Ha, meunyoe meunan pun, aneuk muda nyoe kebanggaan kita semua. Fi yadil fata amrul ummah. Karena kekuatan aneuk muda nyoe di tangan pemuda urusan dunia. Dunia nyoe hebat dengan hebat pemuda. Himmatur rijal tasqutul jibal. Semangat laki-laki dapat menghancurkan gunung. Nyang keujak aneuk muda, hebat aneuk muda, hebat kampung. Ha, wa fi aqdamiha hayatuha. Di tangan, di kaki-kakinya pemuda, hidupnya dunia. Udép, dunia nyoe udép. Itu keujak lam saboh kampung, aneuk muda gok-gok that. Kampung nyan udép. Pakon aneuk muda hana keunong biru dah. Sabab lé kampung-kampung rumoh aneuk muda ka keunong biru. Até jak ka lhèe lagoe ka jak, saboh langkah saboh ukeue lhèe mah nyang likot. Meuasék-asék ka jak. Teungku, nyan meuasék-asék jak nyan lhèe bak ka keunong. Wajar maksiat. Tapi na di gampông-gampông aneuk muda maksiat, tapi kon gara-gara nyan, nyan nanti saboh-saboh maksiat droe. Ha, maka malam nyoe aneuk muda hana keuneuk biru. Jadi gampông nyoe gét that agama. Juga yang terakhir kepada ureueng-ureueng nyang buet. Nyan kan, santriwan dan santriwati, baik nyang inong maupun nyang agam. Ureueng nyang buet nyoe mak geutamseukat umpama boh manok. Baitatul yaumi khairun min dajajatil ghad. Boh manok uroe nyoe leubeh gét daripada jikeu manok teungoh beungoh. Nah, telur hari ini lebih baik daripada jadi ayam besok pagi. Jadi boh manok nyoe jaga beugét, ka sampai kong. Nyoe boh manok teungku uroe nyoe barang kapu jeuet buet. Dah beudôh tawoe rumoh hana buet. Cok boh manok ruboh deungon bu. Hana ruboh neucok, meunan jeuet. Neucok pih hana. Neugoreng, meunan jeuet. Neugoreng pih hana, mata sapi, meunan jeuet. Meunan pih hana, dagang, nyan jeuet. Meunan pih hana. Cok saboh wéng nyang kubit-bit teuma darah, meunan jeuet. Meunan pih hana, cok dua boh ruboh siteungoh batang, siteungoh batang jeuet. Hana siteungoh batang, buta blang, buta blang jeuet. Itu boh manok uroe nyoe. Tapi meunyoe manok uroe singoh, nunggu kai karong lé gob. Nyan hana balai lé nunggu. Leubeh-leubeh uroe nyoe boh manok Aceh kai karong lé Australia tu. Uroe nyoe ka mudah tamita manok Australia boh manok Aceh. Ha, meunyoe meunan peue, beuhati-hati deungon udah nyan. Jadi boh manok nyoe jaga beugét, bèk sampai kong. Maka karong-karong beurau tu. Ha, tajaga-jaga tu. Kon salah jih, salah nyoe. Jadi lagèe nyoe, anu, ya, yo, boh. Ha, insya Allah, nyoe bak malam nyang mulia nyoe, ureueng nyang beunyoe cukup jai bak Allah Subhanahu wa Taala. Juga nyang terakhir, singkat kepada banmandum pengunjung dakwah, ladies and gentlemen, kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia, nyang ka troh nyang ka keunoe, baik nyang ka di dalam dalam maupun nyang mantong luwa. Tapi harapan lôn malam nyoe, mangat jagung bak tateue, mangat haba bak tangieng. Lôn nyang keu, droe nyang eu. Mangat kupi bak bubuk, mangat haba bak na tuang anggô. Ureueng anggô ngon ureueng peuanggô beutôi. Malam nyoe tamusabaqah. Tameulamba-lamba. Lôn nyang peugah, droe nyang deungoe. Nyoe keuhèk, ka teuntèe hèk lôn. Ureueng tanyong bak droe, "Koi bu, koi hèk deungoe nyang peugah." Hèk nyang peugah kamu. Apalagi lôn maté di malam peugah bah hai kamu. Ceh lôn. Kai memang buleuen-buleuen teupeu nyang mana teungoh lôn, neuboh keuci di. Malam nyoe toh ju. Malam barang ka lôn, nyoe ka nyoe malam teungoh neuboh keuci di. Meunyoe meunan mak meutuah cukup hèk tu, tapi hana jeuet masalah demi keu agama. Maka bak malam nyang mulia nyoe, adak jeuet harapan lôn, droe meunyoe luwa mangat-mangat bantu, mangat-mangat bantu. Sami'na wa ata'na, neudeungoe serta beungoh. Jadi nyang neudeungoe mantong hana neubeungoh, hana faedah dakwah. Lôn nyang peugah hèk, droe nyang deungoe hèk. Dakwah faedah hana. Nyang meunan pun mari bak malam nyang mulia nyoe, adak jeuet mangat lagèe mangat, neuduek beuduek lagèe duek arè, bèk hana beureugob. Meunyoe duek singèt arè, ka hana beureugob. Meunyoe meunan duek lagèe duek arè, jak lagèe jak nyoe, baru sahé bijaksana. Ka aman. Maka bak malam nyoe sigoe-goe, adak jeuet neuduek beugöt, bèk karu-karu. Malam nyoe lôn mantong nyang peugah. Droe nyang deungoe. Ha, maka tameulakèe bak Allah, malam nyoe lôn nyang peugah, beu lôn peugah. Droe nyang deungoe, beu deungoe. Ha, beu puasa ada Allah. Memang hèk teungku tajak bak dakwah. Ka lagèe jameun. Jameun teungku seumangat dakwah luar biasa. Nèk-nèk tanyoe geujak bak dakwah, tapi dak jameun keu dakwah, keu tabalek. Na tabalek lam gampông jih meulampu tan. Nyan nèk tu gila rok ka gadôh. Ngon tua geujak. Ha? Hana tua ngon puluh geujak. Na tabalek lam gampông jih. Ha, dan jameun hana hiburan sapeue. Meuradio tan jameun. Ha, dudoe di radio, di radio thôn 70, 70. Malah, sekitar-sekitar thôn nyan lah. Nyan di radio meutuwah nyan pih nyang na siaran, Banda Aceh saboh, Samalanga saboh, Samalanga pih Malaysia. Malaysia saboh, Pekanbaru saboh. Ha, nyan di radio meutuwah nyan. Watèe tapeudeh ureueng-ureueng, iputa lagu-lagu. Di alun riak gelombang, dihempas ombak dan badai, laksana gunung tinggi menjulang, hati pedih harap sampai ke pantai, ha, ke tepi pantai. Lagu Akhia Yamin. Nyan jameun jinoe hana lé, ka ikoh lé meureutek. Bak-bak aneuk miet, kuat dah. Boh iték gadôh, alehau. Hai boh iték gadôh, puho pakai nyuot lé meuruwa. Cok sidroe deungon jaket, cok sidroe deungon kalai, iték na, manok na. Ya, apa dah nak buat? Ah, jadi lagu-lagu Akhia Yamin aneuk saboh lé meunan ada. Ha, jadi bak malam nyang mulia nyoe, mari kita takisah bak saat lom. Deungon tapeugah dakwah, untuk cinta dia kepada agama. Jadi, yang terakhir tiga tu, Adak jeuet, mangat leubeh mangat neudeungoe dakwah, nyang mantong luwa neudeungoe uroe dalam, nyang ka trok dalam, neuteubiet di luwa. Nyang beutôi meunoe, boh di luwa, boh di dalam, nyang penting dakwah meunoe bèk karu. Maka nyang pertama leubeh-leubeh malam nyoe tapeugah dakwah bak balè. Bak balè buet. Tapi untuk kalon mak, balè geutanyoe nyoe na kemajuan. Hai makna na kemajuan, cukôp ramé ka meutamah ureueng nyang buet. Cukôp ramé ureueng cinta keu agama. Jadi bukti bak malam nyang mulia nyoe, lôn kalon droeneuh. Ilôn mak, ilôn tamong ka na sidang. Lôn keunoe tanyong, haju, haju, haju dalam nyoe. Nyoe salah saboh tanda deungon bukti nyoe, na kemajuan di bidang agama. Karena agama nyoe geuyue peumaju mak. Fastabiqul khairat. Berlomba-lombalah kamu kepada jalan kebaikan. Ya, geuyue meulomba-lomba bak jak bak buet, geuyue meulomba-lomba bak bantu pesantren, tapeugöt balè, tapeugöt meuseujid. Nyan geuyue meulomba-lomba, geuyue meulomba-lomba bak peugöt musabaqah. Ya, jok aneuk bak buet. Nyan geuyue meulomba. Nyan geujih apabila geujok harta lé Allah, meunyoe harta nyan geuyue meulomba-lomba bak kebaikan, nyan harta nyan harta nyang göt. Lagèe contoh, maksud tajak bak buet. Nyan peugah balè ramé-ramé, saboh-saboh ramé saboh. Nyan péng, nyan mak péng nyang mulia. Nyang keujih harta geujok lé Allah dua macam. Na harta jinéh péng Khadijah, na harta jinéh péng Fir'aun. Meunyoe jinéh harta Khadijah, nyan péng nyan mak sabe-sabe roh bak kebaikan. Roh neubantu meuseujid, roh neupeugöt dayah, roh neubantu ureueng jak buet. Misalnya nyoe balè-balè peue nyang na peureulèe, jak sekolah peue na peureulèe. Nyan péng nyan meunyoe roh bak kebaikan, roh bak dayah, roh bak pesantren, roh bak meuseujid, nyan harta nyang göt. Lagèe harta Khadijah. Tapi meunyoe lagèe harta Fir'aun, ho abéh. Abéh bak maksiet dum. Bak tot marcon, tiga tot 2 juta. Ha? Bak agama hana. Hai dia mutang péng 2 juta, peue dua, meulimong meunan, até bayeue na. Jama'a malan wa addada, peutahô-tahô bileueng-bileueng. Ngon tiga tabileueng, hana siôn, tabileueng dua goe, hana dua ôn. Ujong-ujong, yahsabu anna malahu akhlada. Takira keu harta nyan tukang peukai nyoe. Maka bak malam nyang mulia nyoe, nyoe mari tabantu bacut agama. Ha, nyoe na rencana geuneuk lakèe sumbangan. Cuma ubé-ubé na deungon dua. Nyang keujih péng droe mak, tameulakèe bukon jinéh harta Khadijah. Ha, pakon? Meunyoe harta Khadijah hana tinggai. Bak saboh uroe, Nabi geutanyong bak Khadijah, "Ya Khadijah, peue na ya Rasulullah? Na meunyeusai gata akan kawén ngon lôn?" "Pakon?" "Hai harta gata ka abéh rupa abéh lôn dum. Cukôp jai péng gata, gata saudagar kaya, ubé na harta gata ka rupa abéh lôn lam kram." Geuklik Siti Khadijah. "Ya Rasulullah, nyan péng lôn beuabéh tadi. Ada hana tinggai pih, beuabéh ubé na nyan. Tapi keudeh harta lôn ka abéh, lôn ka maté. Na lôn hana tutoe. Neukueh tuleueng lôn neupeugah keu tutoe, mangat jigeudong lé ureueng jak umrah." Trok bak tuleueng neukueh. Nyang keujih harta Khadijah hana tinggai. Droe-droe nyang ka pernah jak Makkah, pat na neukalon meutuléh bak keurma, keurma Khadijah. Pat na meutuléh bak leumo unta, unta Khadijah. Hana. Meunyoe meunan pun, harta Khadijah abéh keu Islam. Soe abéh na? Nabi. Meunan cit droeneuh. Abéh péng jak bantu dayah, jak jok aneuk bak buet, abéh keudeh. Bèk kubah lagèe tikoh troh sawoe, brok uroe. Meunyoe meunan pun, nyoe bak malam nyang mulia nyoe, mari tabantu pesantren, tabantu dayah, insya Allah tuan kalon mak gampông nyoe cukôp bak dalam. Tinggai tapeutimang lagèe tu. Oh, tapeutimang. Maka bak malam nyang mulia nyoe, aneuk droe man jaga beugöt. Cara jaga aneuk lagèe nyoe. Sabab donya ureueng nyoe cukôp hék teuka. Ureueng nyoe, theun-theun bacut. Keumeukeusut teuka rab asèe jipreh-preh teungku teungeut. Nyang ubit-ubit jirugé gamé theun-theun bacut. Iboh pruet ka jipeuasèe jipreh-preh ulama teungeut. Nyang ubit-ubit jipeukafé. Hana meuri teungku. Geutanyoe hana peureulèe geuduek nyoe ka rayeuk, ka rayeuk tu. Nyang peureulèe nyang rusak nyoe teungku, ho boh manoe. Nyang agam boh manoe agam, nyang inong boh manoe inong. Maka ureueng nyang mak jaga beugöt. Bèk sampoe aneuk nyoe jeuet keu beulaga. Jak jok aneuk bak buet. Tuntot ileumèe beuna that lhèe peureulèe. Tuntot saudara, sigra-sigra deungon yakin. Tuntot saudara, tuha muda beutayakin. Aneuk geutanyoe meuka rayeuk tajok bak buet, keudeh bak teungku, Meunyoe maku jih hana jeuet, meunyoe teungku pih han geutem, wajéb polé meutapeue upah, mangat jituri Allah, Nabi, gurée ngon yah aneuk geutanyoe. Meuka rayeuk hana lé lagée, tamsé keu beuteut, taboh taloe nibak lungkée, tatôb muka, tatôb idong, jisigong peureudée seukée, tatôb muka ngon gulunyong, meunyoe jitrom han meuhosée. Kon tada jih. Nyang ka jeuet aneuk lam ayôn kan ka jeuet keu akhlak. Lam ayôn kan cok aneuk teungku. La ilaha illallah, riyeuk bicah lam jeuruju, meugoh além bèk taminah, tabeuet surah jawoe nahu, aleh hai aneuk meutungkat kuyang, meuseudiba peurahô laweueng, dahai adék meutiték dua, teuma huruf sa meuji é linteung, aleh lagée tungkat sidroe ureueng tuha. Ba peurahô laweueng, ta meutiték dua, sa lagée ji é teudeung, jim ha kha, keunong that lagée. Tincu ulée ngon pruet jih cateueng, dai zai meupingko-pingko, teuduek meurayeuk adoe dan aduen, meuseudara parang cah duroe, umpama zoe parang cah uteuen, sin deungon sén meugigoe-gigoe, lagée geugajoe ngon koh-koh. Pakon akhlak. Lam ayôn kan ka geuyue didik, lam ayôn kan ka geuyue peugah tauhid, Teungku. Meunyoe ka lheueh lheueh nyoe, Teungku. Nabi neupeugah, tiep-tiep bayi nyang lahé, Nabi neupeugah fitrah, salah-salah mak ngon yah, jiaja, jiaja hana. Tiep-tiep aneuk nyang lahé lam donya fitrah. Salah mak ngon yah hana taja. Peue makna hana taja? Hana tapeurunoe. Fa abawahu yuhawwidanihi au yumajjisanihi au yunassiranihi. Mak dan bapak nyang peugöt aneuk jeuet keu Yahudi. Mak dan bapak nyang peugöt aneuk jeuet keu Nasrani. Mak dan bapak nyang peugöt aneuk jeuet keu Majusi. Aneuk tanyoe jeuet keu Yahudi, salah noe teuh. Meutajaga tam. Poh 8 malam teungoh buet meutamong-wak bak jalan. Aneuk tanyoe uroe nyoe teungku, aneuk SD ka mulai mabök ngon rukok Gudang Garam Mirah. Aneuk SD ka mabök ngon Gudang Garam Mirah. Sibak Gudang Garam lapan ribu. Meutuwén macam. Aneuk SD nyoe. Itamong SMP mabök ngon lem jak kamai. Bro, lem jak kamai saboh 2500 ngon dapat-dapat bai dah, eh? Itanyong hana bocor lé, pasoe lem jak kamai ngon teureukah, pasoe asap, pasoe kapue. Peue nyang teuka teupok, peupuok mangat mabök. Nyan aneuk SMP. Itamong SMA mabök saboh-saboh. Nyan ka beralam. Uroe nyoe teungku sampoe ureueng ka tuha teungku ngon trén mabök. Nyang piep-piep rukok. Nanti kayak belah bakong makanan, tapi bakong 5000. Padum Abu, 5000. Lam dah rukok, lam dah mulai mabök, lam mabök bakong. Ureueng tuha ka galak keu bakong mabök tu. Itimé lé di 70 kilo, 70 kilo, 80 kilo, sintol itimé. Nyoe hana jibi u luwa tu, jibagi lam gampông tu, 25 tham itimé pih. Kemudian ka trok ka tingkat mabök, di bawah kabeh mabök tu. Aneuk miet ka mabök, cit ka mabök, tuha ka mabök. Kabeh mabök tu. Ka trok lagèe korma ramah. Oh, dah. Kemewahan dunia ini memang sangat menyenangkan hati. Tapi kemewahan dunia itu hanya tipuan belaka. Dari itu, waspadalah, jangan sampai terpedaya olehnya. Hei, boleh saja, boleh saja kau cintai dunia, tapi ingat, tet, teret, tet, satu saat kau akan meninggalkannya. Tua ataupun muda, muda ataupun tua, yang semua kembali padamu juga. Tak kecil-kecil, tak kecil-kecil, tak kecil-kecil, tak kecil-kecil juga. Tapi kena malam, nyang kena hati-hati teungku. Lagèe ka peugah bunoe lé gurèe nyoe, kamoe tunggu droe, iya, padum droe, sama na padum droe, kan nyang teungku. Nyan nyang beudroe-droe, nyang hana beudroe leubeh nyoe. Aneuk tanyoe, jipeuet 20 dan jiapai, malaikat 100 dan jiapai. Nyang na ureueng nyoe teungku rata-rata saboh teungku. Warnet. Internet, planet, Teungku Junet, aneuk Ablain tu. Bèk tapeugah salah aneuk Teungku, salah nyoe. TV hana salah, HP hana salah, lam agama hana geupeusalah ureueng peugah barang, nyang geupeusalah ureueng muda. Meunyoe keu TV jameun pan kana, tapi hana guna nyoe. Meunyoe meunan pun, i tanyoe mak uroe nyoe laloe. Tapeugah hana mi laloe ngon TV, di ureueng chik di mak, ipeuleueh lampu, ipeuleueh udép lom. Jak pulélé, jak pulélé, dang bantu kawé jualé. Bak ibadah sagai han tem mangat that-that jeuet pulélé. Dah jih, aneuk Iblih guru. Kheun ulama, aneuk Iblih sikureueng droe nyang peuwéh-wéh manusia dalam nanggroe. Aneuk nyang phôn nama azab nyang keudua nan waleuhan, teuma nyang keulhèe zalam bura. Aneuk nyang peuet nan warôn, aneuk limong nan wasanan, keunam tabarôn pham beukeunong. Aneuk tujoh nan dasimon, aneuk lapan nan matonon, keu sikureueng abyadun nan. Sikureueng droe nibak. Tapi ngon gara-gara jih sikureueng droe, jipeulaloe ureueng masa muda. Ureueng laloe dum, pat ramé ureueng bak keudè, i meuseujid. Uroe Jumat, geubuka-buka geujak. Meunyoe gohlom troh poh 12 han geujak. Meunyoe meunan pun uroe nyoe ramé ureueng brok ngon ureueng göt. Tineugot-neugot teumpat meuseujid, tibrok-brok teumpat keudè, tapi ramé ureueng keudè. I keudè teungku sép barang, ureueng meulhö na i keudè, ureueng meukat ubat i keudè, ureueng meudawa i keudè, ureueng bloe buntut i keudè, ureueng peuleumah aurat i keudè, ureueng teumaleuek i keudè. Meunyoe meunan pun, donya uroe nyoe teungku bahya that ka. Karena kejadian di Aceh beurha, terjadi tsunami. Meuribèe maté ureueng, bangunan-bangunan hancô. Nyang brat, hana brat. Nyang brat peue? Uroe nyoe tsunami-tsunami yang mengharamkan butir-butir keimanan yang ada dalam dada manusia. Aneuk miet uroe nyoe hana japai lé geupeudroe-droe. Amma ba'du, deungoe laju lôn boh nadam, sifeuet 20 meunoe beurôh aneuk Islam, soe nyang han jeuet hai teungku cut sifeuet 20, donya akhirat bak hadarat sahoe han rôh. Peurtama phon harta wujud cit na Tuhan, keudua kidam cit lom kana kon dilèe tam, keulhèe baqa wajéb Allah keukai sabé, dari awai hingga dudoe hana akhé. Mukhalafatuhu lil hawadih teuma nyang keupeuet, hana saban po geutanyoe ngon peuneujeuet. Nyang keulimong, qiyamuhu binafsih, hana meuhajat teumpat duek dong ngon teumpat éh. Teuma nyang keunam, wahdaniyah, neumeusifeuet wajéb sidroe po geutanyoe kon dua lhèe peuet. Nyoe nyang geuyue. Nyang keujak ata geutanyoe na bak dayah, jak jok aneuk bak buet. Bèk aneuk Jumat manök du. Ada dia malaikat roh pada bawah nani roh, 12 nyoe. 12 nyoe. Ho, ho, Pak, leumoi that, ka jeuet lôn di. Ini beda. Leumoi dua, sang keuneuk jeuet keunan di. Leumoi lhèe, bak diskotik. Leumoi peuet ka mabök ngon gudang garam mirah. Leumoi limong mabök ngon lincah kameng. Leumoi nam sabu-sabu. Leumoi tujoh beugal. Leumoi lapan aneuk kuyeueng. Leumoi sikureueng LGBT. Ban sikureueng boh aneuk teungku hana bu. Hai LGBT aneuk tu. Wah, bah. Meunyoe meunan pun aneuk nyoe amanah Allah. Aneuk nyoe mak geujaga, bèk jeuet keu fitnah. Maka awak nyoe mari tameujaga-jaga, salah saboh cara tajaga, han jeuet han mak, pasoe ileumèe agama lam dada aneuk. Hak ileumèe donya pasoe cit, tapi leumoi that ileumèe agama. Pakon? Meunyoe agama ka na lam dada aneuk, insya Allah aman. Nyang jeuet han jeuet han lam dada aneuk pasoe iman, Islam, tauhid, dan makrifah. Nyan keuh konsep Nabi, aneuk tanyoe umu 7 thon, geupeusoe lam agama beujitem seumayang. 7 thon, peurintah beujitem seumayang. Padahai kalau jeuet seumayang. Pakon? Karena aneuk tanyoe mak umu 7 thon yub mantong polos. Peue nyang tapeugah meuté-meuté ureueng turéh. Nyang keujeuet kon that Nabi, 7 thon aneuk neuyue seumbahyang. Meunan cit hai bang neuyue puasa, kareuna aneuk amanat Tuhan. Hai bang, hai bang, beuna neujaga. Hai bang, hai bang, beuna neujaga. Bèk bacut rayeuk neuparoh u blang. Nyang agam hai bang, yue gulam raga. Bèk neujok cantoi seureuta parang. Sayang, sayang, didikan hana. Sayang, sayang, didikan hana. Bèk bacut rayeuk neuparoh u blang. Nyang agam hai bang, neuyue seumula. Bèk neujok sadeueb kau padé lam blang. Sayang, sayang, ileumèe hana. Sayang, sayang, ileumèe hana. Kadang mak meunyoe gohlom tapeusoe ileumèe, na dada aneuk hanjeuet keu aneuk. Bak tapeugah aneuk saleh teungku hék teuh, aneuk saleh hana meukat gurun. Saleh pèh peunuruek lé. Nyan keuh konsep pertama, tamita lakoe aneuk, tamita linto nyang saleh. Nan adak meusadak jih. Meunyoe jameun teungku, watèe geupreh linto keu aneuk, geututoh linto keu dayang. Nyan linto nyang neuba keu lôn pat rukon. Oi, sama dengan, peue glah ka geubuet? Hai, glah, ka glah tujoh. Oh, ka glah keudroe. Ka jeuet lah. Ha, nyan jameun. Hana geujak nyang pai. Nyoe, nyoe pai nyan teungku. Nyan linto leumeh kan lôn peubuet. Ha, peue guru kontrak, peue ka peugawai, peue ureueng koh lôn, peue halan, peue bak warong ayat bak jalan. Hai mak, nyan kok ya, ureueng kana ureueng mak pai itu. Ureueng nyoe peungaséh rumoh na lheueh, peungaséh ureueng rupiah. Kupi susu ateueh meja, boh kupi dak dalam tanoh. Hana masalah saboh dua. Nyang penting Innova, Avanza, ban lhèe boh dua rumoh. Nyang jiji ureueng nyang dalam ahli meukai, ka meukai. Teuma nyang teungku dan lheueh keumalén. Meunyoe meunan pun, ya, nyang jiji mak ureueng nyoe, dada aneuk pasoe iman. Karena iman dan dada aneuk ka göt. Nyang jiji kon Nabi, aneuk tanyoe mak yue seumayang. Kan jih macam na yue, droe-droe seumayang. Nah, ka göt gampông nyang jiji nyang pertama, han jeuet han mak. Geutanyoe watèe tamita suami keu aneuk teuh ataupun tamita peurumoh, mita nyang salehah. Beutôi, na peureulèe beulahé aneuk saleh, mita peurumoh nyang salehah. Karena nyang didik aneuk ureueng inong, ureueng agam hana teumé ayoe aneuk. Ha, nyan keuh konsep nyang pertama, aneuk tanyoe umu 7 thon ka göt. Ha, maka bèk bilang nyan teungku. Pakai cara begin from at home. Pendidikan pertama rumah tangga. Soe peurunoe aneuk? Droe teuh. Peurumoh teuh, mak teuh. Nyoe mak tanyoe ka göt, geudidik aneuk tanyoe lagèe jameun dulu. Rata-rata rumoh mak jameun. Ureueng jameun gohlom na lampu, rumoh-rumoh lampu gohlom na kipas angén. Ureueng jameun geupajoh bu lam situ, geujép ie lam gru, tinggai tangeng geulupa, rhem tapa, kring-kring kurang. Masa dilahirkan susah han sakri, seuleuweue guni keupiah umpang. Meujanjan hai ma pajoh boh ubi, meujanjan hai mi cit umi pisang, pisang jameun. Ureueng jameun boh ubi, umi pisang pajoh. Malah ilôn kan cuma pajoh jameun bak keureupok. Karena bak keureupok limong bak ateueh ngon di kameng punya irat, limong pian pajoh. Meureupah-reupah kameng. Woe, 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 woe. Keurabée ngon. Nyan jameun ngon meuradio kan, meu-TV kan. Dudoe ibi TV, ijok bak rumoh keuchik. Ah, keubah TV bak rumoh keuchik, TV itam putéh. Ureueng itam putéh, ureueng putéh itam. Nyan beh gara TV nunggu boh sudah habéh. Kai TV iték nang deung, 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 mata itam. Eh? Nyan geumeunang ureueng TV keubah bak rumoh keuchik, nyoe tanyoe hana gét ngon keuchik, hana keunan TV. Mungkin nyoe ngon keuchik hana gét pat. Kadang-kadang haba keuchik rayeuk mo, mungkin ureueng rokok-rokok, hana deungoe. Nyan hana kuharap rumoh hana TV. Ah, tapi jinoe teungku HP kana TV, jumpu kana teungku. Nyan keuchik donya ureueng ka maju. Lagèe lincah lagèe peue teumpu nah nyan, maka berhati-hati di muka. Maka bak malam nyang mulia nyoe, walaupun dunia ka maju, tapi maju agama. Tapeurunoe aneuk, tadidik aneuk tahun. Tahun aneuk, nah. Nabi Muhammad aneuk Abdullah, Abdullah aneuk Abdul Muttalib, Abdul Muttalib aneuk Hasyim, Hasyim aneuk Abdul Manaf, Abdul Manaf aneuk Qusay, Qusay aneuk Kilab. Bila pun dia tapeugah masalah. Karena ureueng nyoe teungoh ubit hadiah. Nyoe ureueng nyoe agama hana tabri hadiah, sabe-sabe teuka agama. Nyang buet agama cukup jak hadiah. Ban buka di Indonesian Idol, cukup jak hadiah. Ban buka di Talenta, cukup jak hadiah. Ban buka di Akademi Indosiar, cukup jak hadiah. Oh, luar biasa hadiah. Agama tabri hadiah jih. Meulomba-lomba hafai ayat pendek. Tahu anu, ci baca ayat pendek. Bèk ayat tarawih, ka payah tatuléh bak bintéh meunasah. Nyoe rata meunasah tuléh ayat tarawih. Ikeu imum, alhakumut takasur, wal asri, wailul likulli, alam tara, li ilafi Quraisyin, ara'aital ladzi, inna a'tainakal kawtsar, idza jaa, tabbat yada. Nyan jaga bak lampu. Nyoe, bunoe lampu mawö, bunoe makmum pèk kok boleh. Teungku Imum, Teungku Imum. Bismillahirrahmanirrahim. Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Blah lampu gadang. Oke, ka gadang, oke, di makmum, Teungku Imum ka gadang. Pui istirahat dalam jajan. Hana teupeu gulée. Oh, lampu. Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Kamu buat-buat, kamu kena buat-buat. Kamu tidak buat ada. Hana meuhana nyoe lé. Alhakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Imamul amin. Lôn gurée-gurée pun nak jak kawai hana. Tentu hana jak, hana malam pun hana jak. Meudua lhèe malam hana jak. Geupot tapi yo. Pak kadang sampai Teungku Imum, pun kejadian, pun kejadian. Teungku Imum tanyong meunanyong ayat baru ubah. Hai alhakumut takasur, waladdallin amin ujong. Mana dengar Teungku Imum lain. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun. Geudang lah. Nyoe kan lagèe malam baroe lom bang. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidun ma 'abadtum. Keudang-keudung di malam. Hana meurumpok-rumpok wali yadin. Ikeu makmum wali yadin teungku. Hana meurunoe, hana hafai. Nyang keuji ureueng teupeu Ahok ka bohong that tu. Iji peugah Al-Maidah 51 bohong. Akidah ka beuna tu. Bèk na rasa ragu, tadeungoe isu baca Al-Qur'an. Meunyoe fastami'u wa ansitu jeuet keu alasan. Bagi siaran TV ata Nasrani jeuet keu hiburan. Cit tan na meusidroe nyang miseue beusoe ata nyan soe tham. Donya ka akhé, ka lahé macam dum taeu. Atra nyang jahé meusipadé han jeuet mupeuleueh, akidah lom that teuboh jeuet teungku. Akidah lom that teuboh jeuet teungku. Ai, dua beda. Nyan keuh donya nyoe keuneuk kiamat. Uroe nyoe ka lahé nabi palsu dum. Kok biar nabi palsu? Nyan keuh malam nyoe tapeugah ulôn nabi, nabi tu hana buat. Nabi asli pun nabi palsu. Nabi pernah mengatakan, "Sayakunu ala ummati kadzdzabuna salasuna." Akan na di ateueh umat lôn teuk 30 orang pembohong. Salasuna, 30 orang. Kadzdzabuna, pembohong. Ha, kulluhum yaz'amu annahu nabiyyun. Ban 30 droe nyan dakwa droe peugah droe nabi. Tapi Nabi mengatakan, "Wa ana khatamun nabiyyin." Lôn pengakhir segala nabi-nabi. La nabiyya ba'di. Hanjeuet lé nabi setelah aku. Lôn nabi nyang keuneuk, hanjeuet lé nabi setelah aku. Tapi ureueng ka na. Jangankan jinoe, masa udép Rasulullah na padum droe nyang peugah droe nabi. Nyang pertama, di Arab na saboh gampông nyang nan gampông Yamamah. Di Yamamah gampông dua na sidroe apa lahu, peugah droe nabi, peue nan nyan? Musailamah Al-Kadzdzab. Musailamah Al-Kadzdzab jidakwa droe peugah droe nabi, sehingga jipoh di pasukan orang Islam mati. Ka saboh. Nyang keudua di Yaman. Na lom apa bangai. Kawan nyan Al-Aswad Al-Ansi di Yaman. Sehingga Al-Aswad Al-Ansi jipoh lé peurumoh, maté. Keupeue jipoh lakoe? Karena lakoe nyan peugah lom Nabi, poh. Meunyoe meunan peue, han jeuet lé Nabi seutôt Nabi Muhammad. Karena 66 hana. Meunyoe meunan Al-Aswad Al-Ansi di Yaman jipoh lé peurumoh. Nyang keulhèe, keulompok Bani Asad, Tulaihah Al-Asad. Nyan juga masa udép Rasulullah. Sehingga Tulaihah Al-Asad payah tuwö u nanggroe Syam. Jilét lé ureueng Islam. Tapi dudoe-dudoe bisa dari Makkah tamong Islam lom. Bertobat kepada Allah. Peue nan nyan? Tulaihah Al-Asad, keulompok Bani Asad. Nyan masa udép Rasulullah. Meunyoe jinoe leubeh lom. Nyan tabuka YouTube, thôn 2004. Di Jakarta. Soe nan nyan? Ahmad Musaddiq. Ahmad Musaddiq peugah droe Nabi. Sehingga Ahmad Musaddiq na organisasi, peue organisasi? Gerakan Fajar Nusantara, Gafatar. Karena ureueng teuka kamu, Gafatar, Gerakan Fajar Nusantara, po jih Ahmad Musaddiq. Sehingga teujadi teupeu na kuasa tiga ron, na Milata Abraham. Teuma niki. Nyang meunan peue? Nyan Ahmad Musaddiq peugah droe Nabi, na organisasi nyang paleng paloe tu na ureueng putéh. Cukôp jai teupeu, nan jih Ahmad Musaddiq, thôn 2004. Óh lheueh nyan nyang keudua, namanya Hadasani. Makassar, na sidroe ureueng inong bulut surat, sakét, puléh sakét peugah droe Nabi, nan jih Hadasani. Lalu nyang lom di Karawang, na sidroe padao, nan apa nyan, Eyang Endet, sidroe dukon, sidroe tabib. Jén hantu, guru syaitan, sidroe beurijang, sidroe beulasa, sidroe golom keunong, sidroe gayueng pirang, lumpur dalam, leumah meuluwa. Hai gayueng keuraja gayueng, kah kutung keuraja Cina. Kuboh saka, kuboh kupi, tambah lagi, guru jam mana. Umat ma, hai weh. Tabib, sidroe dukon, peugah droe Nabi. Soe nan jih? Eyang Endet. Alian na lom dukon tuah, nyoe uroe nyoe nyang tabuka YouTube tu, peue nan? Abdul Mujib. Abdul Mujib peugah droe Nabi jih. Sehingga Abdul Mujib nyan, nyang leubeh hayeu lom peue peugah, Imam Zamzam uroe nyoe hana payah jak u Mekah. Jinoe Imam Zamzam ka ipeunah bak rumoh jih. Nah, meunyoe peureulèe Imam Zamzam jak ngaji. Bèk kapai, meuhai nangkok, bak jih Imam Zamzam. Peue nan jih? Abdul Mujib. Lé peugah Abdul Mujib nyan mak meuruah, nyan jinoe teungoh ipeubloe tiket syeuruga. Tiket syeuruga teungoh promo, sidroe ureueng 2 juta. Jadi, meunyoe peureulèe keu syeuruga, jinoe teungoh murah. Nah, bloe tiket syeuruga 2 juta. Soe nan jih? Abdul Mujib. Bak YouTube na nyoe. Neukeutik nabi-nabi palsu. Ha, neukeutik teuka bak Google, nabi-nabi palsu. Alian lom gampông dua. Na lom, peue nan nyan, nyang peugah droe Nabi, Lia Eden. Lia Eden peugah droe Nabi jih. Sehingga aneuk-aneuk jih peugah teuntang Isa. Nyang meunan peue, ureueng nyoe cukôp le nabi-nabi palsu. Malah meurasa teupeu nyang ka lheueh di Idi. Na sidroe aneuk muda nan jih Isa, peugah droe Nabi Isa. Oh, cukôp le keu ureueng pungo, ureueng bu. Nyang jih ureueng nyang mak nyoe hana lé tapeugah-peugah ureueng Nabi kabeh. Ureueng jipatéh nabi palsu. Aneuk lé ureueng nyang mak nyoe hana tapeusoe ileumèe agama tapeugah nabi asli, jipatéh nyang palsu. Meunyoe meunan mak ureueng beuhati-hati nunggu. Bagaimana cara mak nyoe keunan tengok mak. Dijaga aneuk. Bèk leueng nyan. Aneuk nyoe bèk teuma éh meunasah nunggu. Meunyoe éh meunasah hana jiwoe rumoh, tuboh hana tajaga lé. Nyang jih mak, bagaimana cara tapeugah aneuk? Jaga peugah tuboh. Nyang pertama, didikan sekolah dasar rumah tangga, ibu-ibu. Jadi, meunyoe meurumpok peurumoh nyang gèt akhlak, nyang cinta kepada agama, tuboh nyang selamat. Aneuk kayôn, neuntôn linteung, meutalom titek, wahai adék, mubungkôh udeueng, di ha ék leuek nyan teubri abée, meuseulam aléh ram paga krat pinang hondi. Inong. Nyang keuji aneuk bunoe mak jiapa Nabi, keuturonan Nabi, soe nan Nabi, leupah aneuk Nabi, padum thôn umu Nabi lam kandungan meuninggai ayah nyoe, padum thôn umu Nabi watèe lahé lam dunia meuninggai bunda nyoe, padum thôn Nabi Makkah, padum thôn Nabi Madinah, peue tujuan lahé Nabi, padum droe Nabi, padum droe Rasul. Dak peugah bak nyoe. Bila peureulèe, kenapa soal jika ditanyai orang kita, berapa jumlah Nabi semuanya? Jaweueb lé aneuk, maka tapeugah bak aneuk, "Neuk, jumlah Nabi seukati 2 lakha 124 ribèe pangulèe dan manusia. Ladôm Nabi, ladôm Rasul nyang mat teurajeuen dalam donya." Padum droe neuk jumlah Nabi? Mak, jumlah Nabi 124 ribèe. Meutuwah aneuk lôn. Raja lôn, boh até lôn, boh jantông lôn, ka idum droe jumlah Nabi. Na cerita berapa jumlah Nabi? 124 ribu, seukati 2 lakha 100 untuk ribu a. Jadi, malah tu mana bayang? Nah, Jumlah nabi 124 ribèe dipiléh lé Allah. Geuseleksi lé Allah. Ketika seleksi musabaqah, dah juara umum. Teutut 313 nyang jeuet rasul. Pai jih daripada jumlah nabi 124 ribèe. Jadi, nak tanya lah, ya, padum droeneuh jumlah rasul, ma, jumlah rasul 313. Jiteubiet daripada jumlah nabi 124 ribèe. Meutuwah hana lôn, boh até lôn. Bila pernah tapi hadiah. Tengok tanya lah. Ya. Jumlah rasul 313, geupiléh lom lé Allah. Teutut 25 droe nyang wajéb tameuiman dan tapeucaya. Dah 25 droe, deungoe mak kheun. Bandum nabi beutaturi wahé insan, 25 nyang teuseubot dalam Al-Qur'an. Peurtama phon, wahai kaum Nabi Adam, nyan keuh induk bandum nabi, wahai insan. Nyang keudua, hai saudara Nabi Idris, lam syeuruga dalam mata neutôb Iblih. Lhèe Nabi Nuh, masa tufan neupeugöt kapai, neupeuék keunan bala teuntra jeunèh beukai. Peuet Nabi Hud, limong Saleh, nam Ibrahim, that mulia, that geumaséh, peurangui halim. Tujoh Nabi Lut, lapan Ishak dan Ismail, yoh di Mina, ayah neusihan Lut sikin. 10 Harun, 11 Musa aneuk Imran, Bukét Tursina, droeneuh marit deungon Tuhan. 12 Daud, leumah leumbot mangat that su, ié nyang jilé hana jadèh teudong laju. Teuma keu-13 jinoe lôn peugah Nabi Zulkifli, 14 Sulaiman, karonya Tuhan pangkat tinggi. Keu-15 Nabi Ilyas lôn peugah jinoe, 16 Yusuf, buleuen peungöt that samlakoe. Nabi Yusuf rupa cantik iba até, pungoe Zulaikha, peurumoh raja nanggroe Mesé. Anda jangan ke mana-mana dulu, kami akan kembali setelah yang satu ini. 17 Syu'aib, umu tatreb seupôt mata, nyang jok tungkat keu mukjizat Nabi Musa. Keu-18 jinoe lôn peugah Nabi Zakaria, Nabi Ayub, Nabi Ilyasa, Nabi Yahya. 22, hai saudara Nabi Yakub. 23, Nabi Yunus langkot eungkôt. 24, jinoe lôn peugah Nabi Isa, aneuk Maryam, karonya Tuhan hana bapa. 25, wahai kaum rakan meutuwah, Nabi Muhammad, Sayyidil Mustafa, aneuk Abdullah. Nyoe dua. Bèk peugah cinta keu Nabi, meunyoe Nabi 25 dan dapat. Islam nyoe kon peugah, Islam peubuet. Meunyoe peugah, teungku beureujuk balèe jih peugah haba. Tok-tok jih tutoe. Leuek jih peugah haba, tiong jih peugah haba. Tapi Islam nyoe peubuet. Tuboh na dah. Bunga. Mana? Di game, di, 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 di. Tengah-tengah malam, tu, tu, di game. Katanya mama, pu, pu, nyamak, tok, tok. Pu, tok, tok. Tok, tok, berapa kali? Gendeng mata nyamuk. Pu, kaki kau, di mana, di mana? Ya, ya, orang tu bukan benar tu. Yang na di mana-mana, hiburan, majalah, anak dah tengok. Mana buka TV, Syahrini maju, mundur, cantik. Mana buka TV, Dewi Pertiwi, goyang Pertiwi. Gak jauh saja. Mana buka TV, Anisa Bahar, goyang patah-patah. Ada meunasah dah. Mana tapi inoe darah kita goyang bos. Bapak-bapak, ibu-ibu, semuanya ada di sini di kaca-kaca. Ya. Agama hana lé, hana tengok dah. Meunyoe agama ada video Nabi baru lagi kubur. Seumayang suboh ateueh kasô, seumayang luhô ateueh meja. Isya, udeb-udeb, meugreb, meugreb, teubang Isya. Até duek ka TV teungku na HP sama-sama peugah abang meusifet tadi. Mandum dah hai kon hanjeuet. Inoe ureueng ka meunan mak sibuk. Bak tadi pada ni. Oh, jano, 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 jano. मेरे जानो, हम आशिक, कहाँ मिले तुम जहाँ उर्दू जानो, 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 मेरे जानो, हो तो किसका है, हो तो किसका है, हो तो हम दोनों की शाहिर शाहिहत है, हम आशिक, कहाँ मिले तुम जहाँ उर्दू जानो, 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 मेरे जानो. Sibuk kamu. Hai, kon hanjeuet dah meulagu, jeuet, ilôn nyang jeuet meulagu, tunggu sama lagu mak ilôn. Dah ada pun lagu tunggu yang kaya apa tadi? Dah ada. Bak dah buka aneuk, bujeuet keu aneuk tunggu hai, bak dah buka aneuk keu belakang, hana hai, jeuet keu rawai. Nyang tiga orang aku, dah ada, haju aneuk bagus, sikula pada yuk. Bu budaya, engkau cucu, dunia guna, akhirat sudah tutup. Aneuk yang kaja apa Nabi 25. Bila pernah dah peugah bak aneuk, "Nah, nyoe sinyak cit siapa Nabi 25, mak bloe tangan poni saboh." Dah peugah, sekadar bloe tangan poni gigi, nyang lheueh dah nyang lheueh. Han roki. Tabloe bajèe barô, tabloe jilbab barô, keupeue keu aneuk? Ha? Ka siapa Nabi 25. Peue dah dalam? Jumlah Nabi 25 droe geupiléh lé Allah. Teutuet limong droe, rasul nyang ulul azmi. Dah limong, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Nuh, dan Nabi Muhammad. Padum droe rasul ulul azmi? Limong droe mak. Dah, Nabi Ibrahim, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Nuh, dan nyang limong Nabi Muhammad. Berdua hana dua. Limong droe. Mana dengar bilang? Nah, dari jumlah rasul limong droe rasul azmi, geupeuék lé Allah sidroe. Geutun lé Allah sidroe. Toh. Pangulée jin, pangulée insan, pangulée alam, pangulée meulaso. Nabi Muhammad. Nyan jeuet Nabi Muhammad nyang umum. Pada geupeugah Nabi 124 ribèe, lheueh Nabi Muhammad dalam. Geutun lé Allah Taala, geutun lagi. Geutun lé tu, lé dah. Dalam jumlah lé tu, lé dah, roh dalam Nabi Muhammad. Dari itu lé Allah geupiléh dalam 125, dalam jumlah 25, roh dalam Nabi Muhammad. Di 25 geutarek dalam 105, rasul azmi, roh dalam Nabi Muhammad. Dan limong geupiléh sidroe, roh Nabi. Nyang keujeuet Nabi Muhammad nyoe, hom lam udeb damai, jiteubiet hom, jimuat damai-damai. Itu nyang buat pengajaran. Jadi, bak malam nyang mulia nyoe, di atas kehancuran iman dan akhlak, di tengah penghuni bumi durhaka, telah lahir ke dunia seorang hamba yang mulia, Nabi Muhammad afdalil mursalin. Dengan disangsang api kemurkaan, dosa terkapar di hati dan lidah, di situlah ia jalankan perintah Allah. Nabi Muhammad uswatul hasanah, di atas kehancuran iman dan akhlak, di tengah penghuni bumi durhaka, telah lahir ke dunia seorang hamba yang mulia, Nabi Muhammad afdalil mursalin. Di teungoh-teungoh nanggroe Kuta Gajah, udeb reutak Abu Lahab, Abu Jahal, Abdullah bin Ubay, Abdullah bin Salul, ubat nyamok lam ulèe. Geulepak lam ulèe. Tukok lam ulèe. Maka Allah geupeulahé seorang rasul nyang mulia. Sikureueng buleuen mak Nabi Muhammad lam kandungan. Sibuleuen ubé preueng, 2 buleuen ubé bijéh lada. 3 buleuen meusifeuet, 4 buleuen jeuet keu manusia. 5 buleuen meugrak jaroe gaki, 6 buleuen ka meujik bulèe roma. 7 buleuen mubalek-balek, 8 buleuen teuma jigisa. 9 buleuen di pintoe ara, 10 buleuen budak keuluwa. La ilaha illallah. Takeunong peusahatkan tuboh droe, buleuen keuphon neupeugét uleh Allah, punyueng gata ngon awak jaroe, buleuen keudua neupeugét uleh, buleuen nyang keulhèe gaki ngon jaroe, buleuen nyang keupeuet urat lhèe reutôh, di dalam tuboh Tuhan neupasoe, buleuen keulimong dara ngon gapah, nam buleuen sa kulét ngon asoe, buleuen keutujoh tuleueng lapan khan, buleuen keulapan abéh seuleusoe, buleuen 9 di pintoe ara, 10 buleuen sa budak lahé lam nanggroe, 'oh lahé gata keunoe u bumoe, 24 uroe poma meujaga, 24 uroe poma dua dapu, poma pajoh buka deungon sira, 24 uroe badan geuseuuem, batèe geureugum dalam lungkiek pha, bak saboh jamoe poma meulet-let, bak saboh pinggir poma meujaga, 'oh sakét gata keunoe ngon keudeh, gata geupeuéh ubat geumita, 'oh rayeuk gata lom hai putéh licén, geupeukawen judoh geumita, geumita judoh riri nyang tatem, hana geucén abéh beulanja, ureueng chik keu aneuk geuseuk-seuk geujak mita, tapi aneuk ureueng chik bungong putéh jiboh hareuga 9 buleuen. Nyan leubeh nyan. Nabi Muhammad lam kandungan bunda 9 buleuen. Barô lahé lagèe tanyoe, idong 9 buleuen cit. Nyang geujok inong nyoe beuraya pangkat lé Allah. Rukon lahé Nabi Muhammad masa jahiliyah. Ureueng inong hana ilmu. Tapi lheueh lahé Nabi, "An-nisa'u imadul bilad." Ureueng inong tameh nanggroe. "Iza salahat salahal bilad." Gèt ureueng inong, gèt nanggroe. "Iza fasadat fasadatil bilad." Ancô ureueng inong, ancô nanggroe. Nyang keujih nyang peurtama dia gèt ureueng inong. Meunyoe ureueng inong ka gèt, nyang ka gèt. Karena nyang mengandung ureueng inong. Nyang jaga aneuk ureueng inong. Nyang didik aneuk ureueng inong. Han geubri bak ureueng agam. Mengandung han geubri bak ureueng agam. Ureueng agam hana teuga, leumoh. Geupeuteuga lé Allah ureueng inong. Ha, 9 buleuen huköm ureueng. Meunyoe geuyue mengandung bak ureueng agam, nunggu siuroe saboh maté aneuk. Kon mangat raya tu ureueng mengandung. Maté itu. Soe kon mengandung nunggu 9 buleuen? Meunyoe meunan, ureueng inong geupeugah teuga lé Allah, geupeuteuga lé Allah. Ureueng inong hana wajéb muprang. Pakon hana wajéb muprang? Karena brat lam mengandung. Ureueng inong deungon prang mengandung dari rumoh, ka bareh. Ureueng inong hana wajéb jak Jumat. Ureueng agam wajéb jak Jumat. Ureueng inong meunyoe troh mèn, 10 mèn, siuroe simalam, sileue-leue mèn, 15 uroe, 15 malam. Ban 15 uroe, 15 malam, preh mèn. Ureueng agam preh jih nyang meucéh, nyang cirét. Tapi dia boleh cirét, dia kata. Ureueng inong teungku cukôp brat, saban mengandung lé 9 buleuen, maté ju. Tapi geupeudua lé Allah. Brat teungku. Itamong sibuleuen, ka mulai muang. 2 buleuen, ka batuk. 3 buleuen, ka mutah. 4 buleuen, ka maséh-maséh, ka rijak. Ha? Meunyoe jameun teungku kalau na operasi, na 2 uroe 2 malam ka hana sakét-sakét, ka meuganjé goe, ka meuninggai. Meunyoe jinoe adak ka na itak, teungku. Nyoe watèe keuneuk 8 buleuen, 9 buleuen nyoe hana, hana, hana. Tapi dia melahirkan, Ureueng agam nyoe keuteumé piôh bak ureueng agam, ureueng agam. Nyang keujak habéh mengandung bak ureueng agam. Até meurumpok lagèe ureueng agam, ureueng agam mengandung. Ha, apa hana ni? Ha, ini enam lapan, dulu zero hana ni. Mati dulu. Berat teungku. Nyang jaga aneuk, soe nyang jaga? Na aneuk peuet, bang peuet keuneuk jaga. Lah limo bang peuet. Menjaga aneuk-aneuk gob keuneuk teungku. Nyan nyang kadang-kadang aneuk jaga lé mak nyan, saboh teungoh duri, saboh teungoh cok ai, saboh teungoh duri idong, saboh teungoh lakèe bu, saboh teungoh cok ié. Nyan ban peuet keuneuk jaga, nyang ié keuneuk bri, nyang cok ié keuneuk rhah, nyang lakèe bu keuneuk bri bu, nyang cok ai keuneuk rhah. Meunyan nyan jaroe ai, jaroe bu, jaroe bu, jaroe ai. Beurata ureueng nyang keujeuet ureueng nyoe lhèe boh derajat. Derajat meutiga ibu-ibu. Lhèe goe keudroe saboh bak agam. Nyang keujeuet sahabat-sahabat Nabi tanyong, "Ya Rasulullah, nyang tinggi derajat lam donya nyoe nyang ka dihargai siapa?" "Ibumu." Lumoe dua, "Ibumu." Lumoe lhèe, "Ibumu." Lumoe peuet baru bapakmu. Nyang keujeuet ramai-ramai, berapa itu? Hai manusia, hormati ibumu yang melahirkan dan membesarkanmu, darah dagingmu dari air susunya. Jiwa ragamu dari kasih sayangnya. Dialah manusia satu-satunya yang menyayangimu tanpa ada batasnya. Doa ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan. Ridho Ilahi karena ridhonya, murka Ilahi karena murkanya. Bila kau sayang pada kekasih, lebih sayanglah pada ibumu. Bila kau patuh pada rajamu, lebih patuhlah pada ibumu. Bukannya gunung tempat kau meminta, bukan lautan tempat kau memuja. Tiada keramat yang ampuh di dunia selain dari doa ibumu jua. Ibu. Lagèe jih mak droeneuh mengandung nyan pahala. 9 buleuen mengandung. 9 buleuen malam, geubri pahala lé Allah, lagèe ka neuseumayang sunat ban 9 buleuen malam. Mantap, mantap, mantap. 9 buleuen uroe, lagèe ka neupuasa sunat ban 9 buleuen uroe. Malam lagèe ka neuseumayang sunat 9 buleuen malam, uroe ka lagèe neupuasa sunat 9 buleuen uroe. Cukup jak. Droe mak neujaga aneuk di rumoh. Neurhom roh, neusampôh roh, neupiléh roh, neukheun subhanallah, lagèe ka neusampôh bintéh Ka'bah. Nyang geuyue nyan meusaroe sampai jak di rumoh meuduek mak, geubri hak raheueng lé Allah. Jadi, Nabi Muhammad mak 9 buleuen kandungan, lagèe aneuk meucit. Tapi geupeugah lé Allah hana meucit. Lam kandungan, na nyang lahé hana mak, hana bapak, na cit. Contoh, Nabiullah Adam, hana mak, hana bapak. Lahé Nabiullah Adam. Nyang keucit Nabiullah Adam sempurna. Hana proses hamil. Nyang keudua, lahé Nabiullah Isa. Na mak, hana bapak. Nyang meulaga that. Nyang keulhèe, lahé lam donya, na mak, na bapak. Oh, Nabi Muhammad lagèe nyan. Tapi hana mungken meunan. Dan keudeh malam surah, kana ureueng lam gampông nyan, lam gampông nyan, leubeh droe. Na keudroe, jeuet. Teuma keupeue jih beuna ureueng nyang beuna ureueng agam, ureueng meukawen, nyan bèk hana buet dayah. Maka geupeugah lé Allah, nyang jeuet malam nyoe, Nabi lahé lam donya 9 buleuen mak, wah, bak beungoh Senin. Beungoh Senin, 12 Rabiul Awal, thôn gajah. Bak beungoh nyan mak meutuah, Abdul Muthalib hana ilmu. Pakon hana? Hana geuteupeue bahwa meulintèe keuneuk sakét. Pakon hana geuteupeue? Aminah mak hana geubri hamil, lagèe biasa. Aminah sendiri mak bunda Aminah hana geuteupeue keuneuk sakét beungoh nyan. Hana geuteupeue. Biasa geuteupeue nyoe rayong, nyoe droe. Nyoe ka geunak di gurèe. Nyoe ka hati-hati nyoe. Jak tahu nyoe suami. Jadi jak tahu pokok kadang pukul dan tengah-tengah kadang. Ka trok watèe, ka trok taboh, ka trok ujan. Ka, jak keu dokto pun ka tajak lam rumoh sakét. Tapi nyoe mak hana uri. Ka keuh mak bak beungoh nyan, Allah Subhanahu wa Taala bak beungoh Senin watèe fajar. Ubena malaikat-malaikat mak geuyue treun dan Allah Taala geuyue jaga rumoh Muhammad. Rumoh bunda nyan. Keupeue jaga? Bèk jameun Iblih. Karena teupeu teungoh malaikat mak Iblih lamah tu, jidok tu. Keupeue tujuan? Aneuk nyang beujeuet keu Iblih. Nyang keujeuet keupeue hana sama, aneuk nyoe meukonti ngon Iblih, hareuta meukonti ngon Iblih. Meunyoe aneuk meukonti ngon Iblih tu, keuh bangkeue mandum. Nah, ada tahu lhèe goe, ban lhèe goe keulawon. Meunyoe mana pun, aneuk nyoe mak jaga beugöt. Maka dijaga oleh Allah Taala bak malaikat, rumoh bunda Aminah dijaga. Soe jaga? Malaikat. Aneuk mak pintoe-pintoe syeuruga geubuka mandum. Pintoe neuraka tôp mandum. Ubena bidadari-bidadari lagak-lagak mak meuruah. Jeuet ngieng bak rumoh bunda Aminah. Pungoh tuboh meuruah luar biasa. Sehingga mak bak keuneuk saboh, itreun saboh cahya nyang cukôp göt. Peue cahya? Cahya treun di langèt lam syeuruga. Geupeupunoh lé Allah Taala lam rumoh bunda Aminah. Treun cahya. Bak keuneuk Aminah, cuma lagak that cahya ho ini jak. Rupanya mak cahya nyan treun bak rumoh bunda Aminah. Lam kawan cahya nyan deuh peuet droe ureueng cukôp lagak-lagak. Soe bidan? Asia, Maryam, Siti Hawa, dan Siti Sarah. Hai Aminah, nyoe kamoe peubuet nyoe geuyue treun lé Allah Taala beuyak bantu melahirkan aneuk gata. Nyoe lôn Asia, nyoe Maryam, nyoe Siti Hawa, nyoe Siti Sarah. Peuet droe bidan. Dan kon bidan jilat-jilat tu. Kon bidan nyang panyang. Soe bidan? Asia. Peurumoh Fir'aun. Memang peurumoh Fir'aun bukan muka, karena Asia nyoe mak, hana pernah teupèh pula Asia ngon Fir'aun. Apabila Fir'aun jikeuneuk meutuboh ngon Asia, geupeugah Iblih lé Allah. Asia nyang melarang Allah Taala, hana pernah teupèh pula Asia ngon Fir'aun. Nyang keudua Siti Maryam, mak Nabi Isa, nyan bidadari. Nyang keulhèe Siti Hawa, peurumoh Nabi Adam. Nyang keupeuet Siti Sarah, peurumoh Nabi Ibrahim.